Den Här Baum huet d'Wuert a soss keen. Här President, ech géif och gären dës Ried ufänke mat deene beschte Genesungswënsch vun der lénker Fraktioun, vun der eiser Sensibilitéit fir de Félix Braz, deen, deenen, deem dat geschitt ass, wat mer alleguer wëssen, an deen ech perséinlech och schonn aus dem Escher Gemengerot kennegeléiert hunn an deen ee vun deene streitbaarsten a mengen ech wäertvollste Politiker ass, deen, deen eist Land huet. Mär wënschen him op jidde Fall eng gesond, eng gutt Besserung. Här President, ech erwaarde mer vun enger Ried zur Lag vun der Natioun am Wesentlechen zwou Saachen. Éischtens, eng Bestandsopnam an eng Analys vun deem, wat an deene leschten 12 Méint an eiser Gesellschaft geschitt ass, dat, wat sech verännert huet, zum Gudden oder zum Schlechten, wat anescht ginn ass, wat sech beweegt huet. An zweetens erwaarden ech vum Premier vun enger Regierung, datt e Weeër opweist, wéi d'Regierung mat deene Verännerunge wëlles huet ëmzegoen. A vu béidem war kaum eppes ze héieren an deem Aufsatz, deen de Premier gëschter virgelies huet. Här President, anescht wéi de Premier ass meng Riedezäit begrenzt, wat mech zwéngt, e Choix ze maache vu Sujeten, déi ech awer am Géigesaz zu him dann awer versichen, vläicht e bëssen ze verdéiwen. Fir eis als Lénk sinn dräi Evenementer markéierend fir déi lescht 12 Méint. A mer versichen déi och ënnert engem Bléckwénkel ze betruechten, dee se zesummebréngt. Et ass éischtens d'Klimakris a virun allem d'Bewosstsinn, datt an eiser Gesellschaft geklomm ass, datt d'Klimakris eng Existenzfro vun der Mënschheet ass a bei där es eis am Gaang ass, d'Zäit dovunner ze lafen, se op en erträgleche Minimum ze reduzéieren. Zweetens déi sozial Ongläichheeten, déi zu Lëtzebuerg entretemps am leschte Joer all negativ Rekorder gebrach hunn. An drëttens d'Wunnengsnout, déi ëmmer méi Mënschen hei am Land zur Verzweiflung bréngt. Dëst sinn an eisen Aen déi bezeechnend Problemer, déi d'Leit an eisem Land betreffen an déi ganz enk matenee verbonne sinn. Problemer, déi sech an deene leschte 6 Joer ënnert dëser Regierung net verbessert hunn. Erausfuerderungen, déi d'Regierung net ugaangen ass, och net no der leschter grousser Ried vum Premier, der Regierungsdeklaratioun. Här President, e knapp halleft Joer nodeems de Premier hei de Regierungsprogramm virgestallt huet, sinn 10.000 Schüler a Studenten zu Lëtzebuerg op d'Stroosse gaangen. Si hu géint de Fatalismus vum Klimawandel manifestéiert an hunn zu Recht d'Ontätegkeet vun der Politik, also och vum lëtzebuergesche Parlament a vun der lëtzebuergescher Regierung, schaarf kritiséiert. Si sinn domadder zu Lëtzebuerg net alleng, mee Deel vun enger weltwäiter Jugendbeweegung, wéi se an där Envergure un déi vun 1968 erënnert, mam Ënnerscheed, datt se dës Kéier nach vill méi e globale Charakter huet. Si erhiewen, déi Jonk, si erhiewen hir Stëmm fir eng liewenswäert Zukunft a si erhiewen Usproch op dës Zukunft. An dat ass e verdammt legitimen Usproch, well si am längsten an där Zukunft liewe mussen. A se maachen dat, well se wëssen an well dat och, mengen ech, dobaussen ëmmer méi kloer gëtt, datt d'Grondlage vun där Zukunft am Gaang sinn, grad haut an der Géigenwaart zerstéiert ze ginn, iwwerall op der Welt an zu Lëtzebuerg an engem ganz besonnesche Mooss. Den ökologesche Foussofdrock zu Lëtzebuerg weist eis, datt mer hei e Ressourcëverschläiss hunn, deen 8 Welte bräicht. Also wann iwwerall esou wéi zu Lëtzebuerg géif gewirtschaft ginn, da bräichte mer 8 Planéiten, Tendenz klammend. Virun e puer Joer waren dat nach nëmme 6 oder 7 Welten, entretemps sinn et der 8. Den Earth Overshoot Day, also deen Dag am Joer, bei deem d'Ressourcen, déi e Land zur Verfügung huet an déi sech regeneréieren, zu Lëtzebuerg ass deen Dag schonns de 16 Februar. Also no nëmme 7 Wochen am Joer fänke mer un op Käschte vun den zukünftege Generatiounen a vun aneren Deeler vun der Welt ze liewen. Just de Katar ass weltwäit dat eenzegt Land, dat nach méi schlecht do steet wéi mär. Mir sinn och Schlussliicht an der Produktioun vun erneierbaren Energien an Europa, déi mer awer esou dréngend bräichten, fir ewechzekomme vun de fossilen Energien an dem Atomstroum. Eisen Ausstouss vun CO2-Emissiounen ass d'lescht Joer weider an d'Lut gaangen, obwuel mer eis bei der Cop 21 wéi och bei eisen europäesche Partnere verpflicht hunn, e signifikativ erofzesetzen. A mer erliewen och zu Lëtzebuerg en dramatesche Verloscht u Biodiversitéit, mat deem mer eis an eiser Zukunft d'Liewensgrondlag entzéien. An et kéint ee weiderfueren, et kéint een iwwer d'Zersiddlung vum Land schwätzen, déi natierlech historesch gewuess ass. Mer kéinten iwwer d'Waasserqualitéit vun eise Flëss schwätzen, déi wierklech net gutt ass, an och d'Waasserreserven, déi un hir Limite, un hir natierlech Limitte kommen. Global ass et fir ganz vill Mënschen net nëmmen d'Zukunft, déi alles anescht wéi roseg ausgesäit. Mee d'Géigewaart, déi si fir elo fir si lo schonns d'Hell bedeit. All dës Indicateure weisen net an eng positiv Zukunft. Am Géigendeel, all dës Indicateure si franchement desastréis a ginn eis kee Vertrauen an d'Weidermaache vun dëser Regierung. An duerfir wäerten och an den nächste Méint bäi ganz ville Jonken an och entretemps bäi ëmmer manner Jonken sech d'Iwwerzeegung duerchsetzen, datt et nach net Zäit ass fir opzehalen ze manifestéieren. A wéi reagéiert de Premier vu Lëtzebuerg dorobber? Am Juni erkläert hien bäi Nationalfeierdag, datt Lëtzebuerg enorm Ustrengunge maache géif, mee am Ausland missten se och mol waakreg ginn op der Klimafro. Bäi der UNO erkläert hien, Lëtzebuerg wier e Musterschüler am Kampf géint de Klimawandel an déi aner Länner kinnten sech roueg mol eng Scheif un eis ofschneiden. De Jonken verzielt de Premier, hien hätt sech elo eng Jughurtsmaschinn kaf, fir géint de Klimawandel virzegoen. A gëschter versicht en eis mat Zuelespillereien wäiss ze maachen, datt mer dach eigentlech um gudde Wee wieren. Här President, wësst Der, ech ka jo verstoen, wann ee versicht, sech a seng Politik an e bessert Liicht ze stellen. Mee wat de Premier an der Klimafro mécht, ass Verleegnung vu Realitéit. A wann een der Realitéit awer net an d'Ae kuckt, da kann ee se och net veränneren. D'Regierung huet zwar am Mäerz en Entworf fir en nationale Klima an Energieplang virgestallt, mee bis elo keng konkret Ëmsetzungsstrategië presentéiert. Dat soen net nëmme mär als Lénker, dat seet och d'Europäesch Kommissioun, déi zwar begréisst, datt d'Regierung sech formell Ziler gesat huet, wéi 55 Prozent Reduzéierung vun CO2-Emissioune bis 2030 par rapport zu 2005, mee awer gär bis Enn des Joers wësse géif, wéi d'Regierung da gedenkt, dat konkret ëmzesetzen. Och doriwwer huet de Premier effektiv näischt gesot, an dat hätt e jo awer kënne maachen. Dat wier déi eenzeg konkret Ausso, déi en hätt kënne maachen, datt er dat, datt dës Regierung nämlech fäerdeg bréngt, bis Enn des Joers konkret Mesuren virzeleeën an domadder hir national Obligatiounen, déi se par rapport zur EU huet, och wierklech ze maachen. Dat wier zumindest eng konkret Pist gewiescht, déi de Premier hätt kinnte soen. Wann ech elo gesinn, datt op der Regierungsbänk esou äifreg genickt gëtt, datt dat da elo soll geschéien, da sinn, kucken ech deem natierlech mat ganz groussem Virwëtz entgéint, well effektiv si vill Leit, déi sech froen, wéi déi ambitiéis Ziler da sollen erreecht ginn, wann ee weider mécht, wéi ee weider mécht. Also d'Tautologie vu sech selwer, seng eege Politik sech sech selwer versicht ze erklären a gläichzäiteg dat als Neiufank ze verkafen. Dorop si mer ganz virwëtzeg, wéi d'Regierung dat gedenkt ze maachen. Et kann ee sech eng ganz Rëtsch Froe stellen, firwat mer och no 6 Joer vun dëser Regierungskonstellatioun nach net méi wäit sinn op deenen zentrale Froen, wat d'Klimapolitik ugeet. An ech mengen, datt et duerfir zwou Ursaache gëtt. Déi eng läit an der Kompositioun vun der Regierung aus dräi komplett ënnerschiddleche Parteie mat dräi komplett ënnerschiddlechen Approchen, Profiller a Programmatiken. Där et ganz einfach als Ganzt, als Regierung u Kohärenz feelt. Jo, et gëtt keng Klimapolitik, et gëtt keng Kohärenz an der Klimapolitik zu Lëtzebuerg. Dëse Sujet gëtt net iwwergräifend als Politikzil behandelt, mee besteet aus vereenzelte punktuelle Mesuren, déi duerch aner Politikfelder nees gebrach ginn, jo carrément souguer konterkaréiert gëtt. E gutt Beispill huet de Premier gëscht selwer geliwwert, Den Undeel. un erneierbaren Energië soll zwar klammen, mee gläichzäiteg gëtt um Projet Google festgehalen, deen en enorme Stroumfriesser wäert sinn. An do kënnt Der sou vill Geschichten erzielen, Energie iwwer Energieeffizienz, Google wäert de Stroumverbrauch zu Lëtzebuerg massiv an d'Lut dreiwen an domadder eis nach méi wäit vun den Ziler vun d'Produktioun vun erneierbaren Energien entfernen, zu deene mer eis verpflicht hunn. En anert Beispill vun enger net kohärenter Politik vun dëser Regierung sinn ass d'Beispill vun de Fräihandelsaccorden. Fräihandelsaccorden, déi aus reng ökologescher Siicht eng Katastroph sinn. Et kann ee keng seriö Klimapolitik maachen a gläichzäiteg andauernd Fräihandelsaccorden ënnerschreiwen, fir datt nach méi Wueren mat niddregem Standarde sënnlos duerch d'Welt transportéiert ginn, just fir e puer Multinationallen ze erlauben, nach méi Profitter ze maachen um Bockel vu sozialen a vun Ëmweltstandarden. An e lescht Beispill, 2 Joer nom A-Kraaft-Triede vum Paräisser Accord investéiert eisen ëffentleche Rentefonds iwwer eng hallef Milliard, 545 Milliounen Euro, direkt an d'Produktioun an d'Exploitatioun vu fossilen Energien. Indirekt ass des Zomm nach wesentlech méi héich. Géigeniwwer vun deene 545 Milliounen sti ganzer 21 Milliounen Investissementer vum Rentefong an erneierbar Energien. Nach vill méi schlëmm ass dee sougenannten Zukunftsfond, deen an all méiglech toxesch Produiten investéiert, a scho guer net ze schwätze vum Carbon Footprint vun eiser Fongenindustrie. Dat ass d'Realitéit vun der Inkohärenz vun der Klimapolitik vun der lëtzebuergescher Regierung. Vill Rieden, mee soss keng Kohärenz néierens. Dach, eng gëtt et. An dat ass den zweete Grond, firwat d'Regierung net virukënnt op deem Plang, nämlech well d'Klimapolitik vun der Regierung an éischter Linn bedriwwe gëtt als eng liberal Politik. Dat heescht, d'Klimapolitik muss maartkonform sinn. Dat ass d'Essenz vum grénge Kapitalismus. Un éischter Plaz stinn d'Profitter, an deenen huet och de Klimawandel sech ënnerzeuerdnen. A fir de Rendement ze garantéieren an Kapital unzelackelen, gëtt et grousszügeg vun de Steierzueler subventionéiert. Dat ass en gros och déi Haaptstrategie, vun där gëschter de Premier geschwat huet, also Business as usual a virun allem Business. Domadder mécht d'Regierung an der Fro vun der Klimapolitik awer de Bock zum Gäertner. Also grad déi Maartmechanismen an déi Aart a Weis ze wirtschaften, déi zum Klimawandel gefouert hunn, sollen elo d'Léisung duerstellen. Dobäi ass erwisen, datt zum Beispill dee ganzen Emissiounshandel, deen op där Logik berout, en eenzegen Echec ass. Mat genau esou Maartmechanismen keeft d'Regierung sech an de baltesche Staate Statistiken an, fir virzegaukelen, se géif hir energetesch Ziler erreechen. Dat huet méi mat mëttelalterlechem Ablasshandel ze dinn, wéi mat fortschrëttlecher Klimapolitik. Här President, en neoliberale Wirtschaftsmodell, deen op d'Ausbeutung vu Mënsch an Natur opbaut, ass d'Ursaach vum Problem a seng Instrumenter kënnen net d'Léisung sinn. An zu den Instrumenter vu sou enger Politik gehéiert och, datt d'Fro vun der Responsabilitéit um Klimawandel am Moment individualiséiert gëtt. De Premier huet et virgemeet um Beispill vu senger Jughurtsmaschinn. Dat heescht, et ass elo un éischter Plaz jiddwereen Eenzele responsabel fir de Klimawandel an de Klimawandel gëtt domadder zu enger Zort Gewëssensfro. An et gëtt komplett vergiess oder awer ënnert den Teppech gekiert, datt et eng kollektiv Responsabilitéit ass, déi een och als éischt muss kollektiv ugoen. An dobäi weisen all d'Zuelen och fir Lëtzebuerg, datt et déi grouss strukturell Décisioune sinn, mat deenen een déi energetesch Transitioun ugoe misst. Och hei e puer Beispiller, Eis CO2-Emissiounen sinn esou héich, well zu Lëtzebuerg virun allem Diesel an enorme Quantitéite getankt an an d'Ausland exportéiert gëtt. Camionë fueren honnerte Kilometer Ëmwee fir mat risegen Tanken hei Diesel ze zapen. Déi si responsabel fir deen enormen Undeel un de Lëtzebuerger Emissiounen. An dat ass eng strukturell Decisioun vun der lëtzebuergescher Politik gewiescht, fir jorelaang op där Nisch vum Tanktourismus ze fueren. An ech denken, datt mer och nach deemnächst wäerte gesinn, datt déi ganz bescheiden Erhéijung vun zwee Cents seng Effekter net wäert erreechen. Dat heescht awer elo net, datt net jiddwereen Eenzelen och Efforte maache soll. Mee duerfir mussen och d'Bedingungen erfëllt sinn, wéi zum Beispill e verlässlechen a flächendeckenden öffentlechen Transport. An déi si Bedingungen, déi sinn am Moment net ginn, weder wat d'Offer ugeet, nach wat d'Pünktlechkeet ugeet. En anert Beispill ass de Stroumverbrauch vun de Stéit. Dee Stroumverbrauch ass um Gesamtundeel vum Energieverbrauch zu Lëtzebuerg ganz kleng. Natierlech soll ee kucken, fir deen nach weider erofzesetzen, an do kann och jiddwer Eenzelen hëllefen, mee et ass bäi wäitem net den Haaptenergiefrësser. An nach laang net jiddwereen, besonnesch Locatairen, hunn och d'Méiglechkeet, dat ze maachen. Duerfir bräichte mer dréngend e Programm vun enger grouss ugeluechtener ëffentlecher Altbausanéierung. Eng seriö Klimapolitik däerf dem Maart net alles iwwerloossen, mee musse si musse vill méi staark encadréieren. Et ass un der Politik déi Reegelen opzestellen, wéi hei an Zukunft produzéiert gëtt, an net um Konsument, deen an extra spezialiséiert Geschäfter fuere muss fir pestizidfräi, karbonaarm oder regional Produiten ze kafen. An déi Reegelen, déi sinn d'Essenz vu Politik selwer, an dat huet näischt mat enger renger Verbuetslogik ze dinn. An de Moien huet den Alex Bodry dat och op eng zimlech exemplaresch Aart a Weis duergestallt. Zu Lëtzebuerg kritt een, am Géigesaz zu anere Länner, net op all Tankstell Kalaschnikoffen ze kafen. Dat ass en Aschnëtt an d'Fräiheet, kéint ee lo soen, an a verschidden anere Länner gëtt dat och esou gesinn. Ech empfannen dat net als en Aschnëtt a meng perséinlech Fräiheet, mee ech fannen, datt et zu deem Regelwierk gehéiert, wat eist gesellschaftlech Zesummeliewen organiséiert. D'ailleurs géif ech, besonnesch no Chamberssëtzungen, kengem wënschen, mech an enger Tankstell mat enger Kalaschnikow ze gesinn. Här President, mam Jeep mussen op d'gréng Wiss fueren, fir do eng Bio-Avocado aus Mexiko ze kafen, ass net nohalteg a bréngt eis och kee Schratt virun. An dann si mer bäi der Landesplanung a bäi der Aart a Weis, wéi duerch politesch Décisiounen eis Duerf a Stadkären ëmmer méi eidel ginn. Och dat si strukturell Décisiounen, op déi den Eenzelne kaum Afloss huet. An och do däerfe mer dem Mäert net alles iwwerloossen. Mer gesi jo, zu wat et féiert. Mee d'ëffentlech Hand, dat heescht de Stat an d'Gemenge missten do géigesteieren. Et gi jo och vereenzelt Projeten, déi an eng aner Richtung weisen. Déi misste konsequent ënnerstëtzt an ausgebaut ginn, well se e plus e staarkt, well se en plus e staarkt Element vu sozialer Kohesioun kënne sinn. Här President, et ass d'Responsabilitéit vun engem Wirtschaftssystem, deen op d'Ausbeutung vu Ressourcen a Mënschen opbaut, deen eis dohinner bruet huet, wou mer elo sinn, nämlech ganz kuerz virun 12. An et ass dee selwechte Wirtschaftsmodell, deen dozou gefouert huet, datt et elo d'Leit an deene Länner sinn, déi am mannste fir de Klimawandel responsabel sinn, déi seng Folgen am batterste spieren. Dat ass an de Länner vum globale Süden esou, dat ass awer och bei eis esou. Et sinn nämlech d'Multimilliardären an déi Superräich, déi bäi wäitem de gréissten ökologesche Foussofdrock hunn. Et si si, déi iwwerduerchschnëttlech zum Klimawandel bäidroen an et sinn och si, déi sech an deene leschte Joerzingten ongenéiert un dësem zerstéiereresche Wirtschaftsmodell beräichert hunn. Et sinn also och déi sozial Inegalitéiten, déi besonnesch zum Klimawandel bäidroen. A grad dowéinst hänken déi ökologesch an déi sozial Fro esou enk mateneen zesummen. Dofir sinn et och an eisen Aen zwou Säite vun där selwechter Medail. Dëst erkennen och ëmmer méi Leit, déi entretemps zesummen op d'Strooss ginn. Duerfir gëtt et jo och déi Allianz vu Gewerkschaften, Sozial an Ëmweltbeweegung. Genee duerfir fuerdere si och Climate Justice, Klimagerechtegkeet, well de Kampf géint de Klimawandel muss ëmmer e Kampf fir sozial Gerechtegkeet sinn. Här President, duerfir sinn ech fundamental der Iwwerzeegung, datt ee besonnesch an där Situatioun, wou mer zu Lëtzebuerg sinn, net kann eng Ried zur Lag vun der Natioun halen, ouni op déi sozial Entwécklung vum Land anzegoen, och a grad eebe well se esou enk verbonnen ass mat der Klimafro. An ähnlech wéi bei der Klimafro missten déi sozial Indicateuren, déi mer hunn an déi an deene leschten 12 Méint public gemeet gi sinn, d'Regierung dach an allerhéchstem Mooss interpelléieren. Den Aarmutsrisiko brécht mat 18,7 Prozent vun der Populatioun all negativ Rekord. Dës Zuel ass an deene leschte 15 Joer konsequent vun 11 op 13, dunn op 15, dunn op 17 bis entretemps bal 18 Prozent, 19 Prozent an d'Lut gaangen. A besonnesch betraff bleiwe weiderhin Allengerzéiend a skandaléiserweis Jonker a Kanner. Den Undeel u Working Poor, also deene Leit, déi obwuel se schaffen dem Aarmutsrisiko ausgesat ginn, och deen Taux ass op 13, iwwer 13 Prozent geklommen. An domadder si mer an Europa alt nees erëm eng Kéier Schlussliicht op der zweetleschter Plaz, wat deen doten Taux ugeet. An och d'Ënnerscheeder bäi de Salairë ginn ëmmer méi grouss. Déi ganz déck Paie gi proportional wesentlech méi séier an d'Lut wéi déi mëttel an nach vill méi séier wéi déi kleng. D'Akommesënnerscheeder, also wou nieft der Pai nach gekuckt gëtt, wéi eng Revenueen een da soss noch huet, déi Akommesënnerscheeder tëschent deenen ieweschten 10 an deenen ënneschten 10 Prozent sinn zu Lëtzebuerg 2017 esou héich wéi nach ni virdrun. Dat ass d'sozial Realitéit hei am Land, eng Gesellschaft, déi ëmmer weider ausenanerdrift. Wuel kaum virdrun war et ëm déi sou dacks beschwuere sozial Kohäsioun sou schlecht bestallt ewéi haut. Awer am Premier senger Ried war kee Wuert dovunner ze héieren. Weder huet en et benannt, nach huet e Weeër opgezeechent, fir där Entwécklung entgéintzetrieden. Et gi sécher och Leit, an de Moien ass dat gesot ginn, déi duerchaus confortabel zu Lëtzebuerg liewen. Mee d'Zuel vun deene geet op eng besuergnesereegend erreegend Aart a Weis zeréck an déi sozial Ongläichheeten huelen ëmmer weider zou. Dobäi wier et esou dréngend, deen Trend ëmzekéieren. Mer bréichten dréngend eng aner Ëmverdeelung vum geschafene Räichtum hei am Land, eng Ëmverdeelung vun uewen no ënnen. Als alleréischt bräichte mer Léin, a besonnesch déi ënnescht, déi d'Aarbecht esou entlounen, datt een nees dezent, mënschewürdeg dovunner liewe kann, ugefaange beim niddregsten, dem Mindestloun, deen eng weider seriö strukturell Erhéijung bräicht. D'Salariatskummer, d'Gewerkschaften hunn et virgerechent, wéi vill dat misst sinn, fir och nëmmen ungeféier op deen Niveau ze kommen, deen engem dezente Liewe géif entspriechen. Mer bréichten och e Steiersystem, deen d'Kapital zumindest d'selwecht besteiert wéi d'Léin. Mer missten déi déck Beneficer an déi héich Revenuen nees esou besteieren, datt si hiren ugemoossene Bäitrag un der Kollektivitéit, un der Gesellschaft leeschten. A mer missten och dat soziaalt Netz esou engmascheg spanen, datt net esou vill Leit derduercher falen. Dovunner ass awer näischt gesot ginn. Am Géigendeel. Dat eenzegt, wat an deem Punkt ugeschwat ginn ass, dat war d'Ukënnegung, datt d'Steieren op de Beneficer zukünfteg nach weider sollen erofgoen. Dat heescht dann fiskal Kompetitivitéit, wéi wann et dësem Land wierklech u fiskaler Kompetitivitéit géif feelen. Här President, ech mengen, datt mer genau mat där doter Logik brieche mussen, wa mer d'Problemer an d'Erausfuerderunge vun der Zukunft wëllen ugoen. Mir produzéieren domadder e Wuesstum, deen d'Land weder sozial nach ökologesch verkraft, deen déi sozial an ökologesch Problemer verschäerft, amplaz se unzegoen. An ech fannen et vermessen, wann ëmmer nees behaapte gëtt, behaapt gëtt, mär bräichten dee Wuesstum, fir eis sozial Sécherungssystemer um Liewen ze halen. Dat stëmmt einfach net. Fir eis Sozialversécherung fir d'Zukunft fit ze maachen, brauche mer an éischter Linn eng aner Ëmverdeelung vun deem geschafene Räichtum. An Propose ginn et do méi wéi genuch, net nëmme vun eis als Lénk, et ginn der vu Gewerkschaften, vu Sozialverbänn, déi alleguer an déi Richtung weisen, wéi mer nei Recettë kënne generéieren, fir eisen, eisen, eise Sozialversécherungssystem lasszekoppele vun engem ongebremste Wuesstum. Mee dat eenzegt, oder dat wat een als allermeescht héiert ass, There is no alternative. An da widder, an deem widderspriechen ech awer gären hefteg, Et ginn Alternativen dozou a se sinn och scho méi wéi eng Kéier beschriwwe ginn. Dee Wuesstum, dee mer an den leschte Joren erlieft hunn, iwwerfuerdert eis Planungscapacitéiten, en iwwerfuerdert eis Infrastrukturen a mer verfügen net iwwert déi Moyenen, déi Regele fir adequat dorobber kënnen ze reagéieren. Duerfir muss mer kucken, aus där Wuesstumsfal erauszekommen. An aus där an zu där Fal gehéiert och, datt de Wuesstum vill ze vill den aleatoire Kräfte vum fräie Maart iwwerlooss ass. A besonnesch ee Beräich stécht do eraus, an dat ass dee vum Logement. Mir hunn hei am Land eng manifest Wunnengskris, dat ass gewosst, schonn zënter ganz laangem. Mee geschitt ass an all deene leschte Joren an entretemps muss ee soe Joerzéngten net vill. An och duerfir gëtt et e Grond. Bis elo hunn déi successiv Regierungen näischt anescht gemeet, wéi dem fräie Maart déi ganz Wunnengsfro z'iwwerloossen. An de fräie Maart huet sech duerfir och bedankt a sech selwer eng gëllen Nues dorunner verdingt. Mee d'Resultater gesi mer. An och virun zwee Deeg huet de Statec schonn eng Kéier déi leschten Zuele geliwwert, datt innerhalb vun engem Joer d'Verkafspräisser vun Haiser ëm 10 bis 12 Prozent geklomme sinn. An och d'Loyere klammen a klammen, an dat wesentlech méi séier wéi d'Salairen. De LISER huet virgerechent an enger anerer Etüd, tëschent 2017 an 2018 sinn d'Loyeren ëm ronn 9 Prozent geklommen. An dat féiert dann dozou, datt Mënschen zu Lëtzebuerg bis virun der SNHBM campéieren an der Hoffnung virbäi ze sinn, fir sech en Haus oder eng Wunneng kënnen ze leeschten. A wa mer dat wëssen, da wësse mer och, datt mer an der Wunnengskris matzen an der Gesellschaft ukomm sinn an e Phänomen erlieft hunn, deen et virdrun nach net ginn ass. An et waren och net beim SNHBM déi ganz ënnen op der sozialer Leeder, mee et ass d'Realitéit vun deenen, déi souguer nach d'Kritären erfëlle fir eventuell kënnen e Prêt op enger Bank kontraktéieren ze kënnen. An dobäi wësse mer scho laang, wéi grouss d'Demande ass a wat d'Besoine sinn. Ronn 7.000 Wunnenge missten all Joer fäerdeg gestallt ginn an et ginn der awer, et sinn der awer wesentlech manner a mer kréie souguer ëmmer méi Retard. De Bedarf vu Sozialwunnengen ass virun zwee Joer scho vu der Caritas op ronn 30.000 Wunnenge chiffréiert ginn. Geschitt ass bis elo nach net vill. Amplaz d'Heft resolut an d'Hand ze huelen, ginn alt erëm virun allem Incitatioune geschafen, fir privat Promotoren dozou ze bréngen, ze bauen. Also de Maart soll et riichten, genau dee Maart, deen an deene Joren a Joerzingte versot huet an eis an déi Situatioun bruet huet, an där mer dra sinn. Duerfir menge mer, datt d'Regierung zu Lëtzebuerg zwéin Hiewele misst beweegen, oder dräin Hiewelen. Dat éischt ass, se misst selwer bauen, an dat verstärkt an den öffentleche Wunnengsbau. Se misst zweetens dem Maart kloer Regele setzen, dat heescht och de Loyer begrenzen, an dat op eng wesentlech méi effikass a verbindlech Aart a Weis, wéi dat bis elo de Fall ass. Dozou ginn et Proposen. An dat Drëtt, Mir mussen onbedéngt d'Spekulatioun bekämpfen. Et ass bezeechnend, datt an der an der Logementskommissioun aktuell dozou dräi Projete virleien, ee vun der Regierung an zwee vun déi Lénk. Här President, Klimakris, sozial Ongläichheeten a Wunnengsnout, hannert deenen dräi Stéchwierder verstoppt sech eng grouss Fro, Wiem gehéiert d'Welt? Dem internationale Finanzkapital oder de Mënschen, déi an hir liewen? Fir eis ass d'Äntwert kloer. An duerfir menge mer als Lénk, datt mer eis, datt mer eis Géigewaart an eis Zukunft net kënnen der Maartlogik ënnerwerfen. Duerfir brauche mer an éischter Linn ëffentlech Investitioune fir géint de Klimawandel virzegoen, well se dem Privatkapital net lukrativ genuch sinn a se léiwer hiert Kapital a geckeg Finanzproduiten investéieren oder an Immobiliespekulatioun. Mer brauchen eng ëffentlech Investitiounspolitik an de Logement a Reegele fir d'Spekulatioun z'ënnerbannen. Mee soulaang souguer déi ëffentlech Fongen, wéi d'Rentereserv, léiwer bäi Shell a Monsanto investéieren an net an d'Wandmillen am Éislek oder Photovoltaikanlagen op ëffentleche Gebaier, soulaang wäerte mer eis Klimaziler net erreeche kënnen. Soulaang d'Investitioune vun där Keess just den héchste Rendement bäi Bürosgebaier op anere Kontinenter sicht an net domadder den ëffentleche Wunnengsbau zu Lëtzebuerg finanzéiert, soulaang wäerte mer de Problem vum Logement och net seriö léise kënnen, mee tendenziell souguer nach weider unheizen. Här President, ech géif gären an engem Land liewen, dat Musterschüler am Kampf géint de Klimawandel ass. Ech géif gären an engem Land liewen, dat déi sozial Inegalitéite konsequent verréngert. An ech géif och gären an engem Land liewen, dat de Problem vun der Wunnengskris bäi der Wuerzel paakt an net verpléischtert. Mee dat ass leider net esou. An duerfir kann ee sech just deem uschléissen, wat op deene sëllege Manifestatiounen ëmmer erëm scandéiert ginn ass vun der Zivilgesellschaft, vun deene Jonken, Mir brauchen e System change, not climate change. Merci. Merci villmools, Här Baum. Nächsten ageschriwwenen Riedner ass den honorabelen Här Claude Wiseler.